aspetta che faccio rivincita no vabbè basta ma no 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 rivincita che ho se scherzi non posso neanche fare 12.000 partite nel video era solo una partita perché così dicevano però giochiamo massimo tiro fuori momenti salienti da più partita che lo metti post ecco quindi è anche vinto che culo hai cancellato il gioco è passato troppe ore tranno che non posso usare super mega potenziamenti perché siamo tra amici no usiamo le 1 e 1 dai cosa cosa 1 1 cosa posso mica usare quelle che voglio io ecco è tornato quello di prima la fantastica calmi turno quindi inizia ma non importa chi inizia in porta si vince chi finisce hai sbagliato cosa ho fatto vabbè si potrebbe fare anche così cosa cambia importante vincere e yes già il momento di mister color dottor color trasforma tutti quanti un sacco di arancioni esplode tutto ma hanno foglio così esporte della sopra si 59 partito benissimo E non c'è niente I love you Don't hate you Veramente serviva Non premi ai deboli Questo gioco Premia solo gli youtuber Perché devono fare bei video Quando diventerai una youtuber anche te Che la gente chiede che devi aprire il canale E anche il tuo momento Premierà anche te Ma c'era questa qua Perché non l'hai fatta prima No non c'era L'ho appena tirata giù io Sì dicono tutti quanti così Dottor Color È un po' depresso Guarda che schifo Si sta bene Poteva fare il triplo più forte E invece ha fatto niente Eh perché Mi sta aiutando E vabbè facciamo Adesso Adesso Facciamo così Dai neanche 20 punti Devi impegnarti di più Fai vedere al pubblico quanto sei forte Poi No Lascia giocare anche me Basta Stai recuperando Cos'è sta cose Cose It's kind of cose Strong Yeah Aia Aiuta tranquilla Parapapapapa Parapapapa Faccio schifo Non mi dai una mano Yes Aia Hai visto Sì sicuro Eh lo so What do you do Check ballpark No ma è cittosissimo questo È necessario per poter vincere Oh È necessario Sì Esplodi anche tutto Oh Oddio Dammi l'attività Basta No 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 Dai È mio dottore È mio dottore quello lì poi Come tu dottore Mio dottore Non vedi che Pazzerello Basta No it's mine It's mine I need to win No I need to win No I need to win Basta Vabbè faccio Oh sì No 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 Altra mossa Sì Ma porco Eh mi serve Mi serve Aiuto Sta prendendo il tempo Dai finisci Il tempo Aia Che ballo Eh no Eh no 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 cadabra Cadabra Bla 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 No It's fucking suck No No I do like this Yeah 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 Extra move But The fuck We have rovinato the partit Why I have more audio of the game Oops spegnilo così ormai ormai spegnilo dai guarda troppa roba c'è qualcosa anche a me non posso farne solo uno però grazie allora intanto vediamo facciamo mosse extra come prima cosa no potevi fare quell'altra intanto faccio mosse extra che mi dà più punti intanto e vabbè attiviamo l'abilità è già finita come è già finita è finita no c'è un altro turno sì ci sono altri due turni uno e basta vai non si sentiva mica l'altro audio no poco sì boh ma sì e questo qua così almeno dopo parto con ah di nuovo è attivo subito è attivo subito non mi interessa ah quindi non mi ami no ah ecco no nata bomba ok io l'ho sempre sospettato non capisco perché non l'hai mai capito prima ora e basta c'è un po' tra e tutto che dita triste ai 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 basta basta no intanto basta lo dico io Sì, basta che tocca a me Dai che non devi mica fare altri 60 punti Se no mi batti e non voglio Nooo Nooo Hai perso Hai perso Hai perso Hai perso È andata Vabbè, capita Anche i migliori Anche i migliori capitano Sì, perché ti sei imputato Perché non mi volevi far vincere Oh Dio, cosa vuoi che ti devo far vincere adesso? Eh eh Distruggi tutto Nooo Devo fare un'altra mossa Ecco, bravo No, un'altra mossa è il tipo usare di nuovo questo Ma non posso Eh Devo farla durare per sempre sta partita No E invece non si può Bye bye Aia Che f***e vuoi? Che vuoi? Ah, posso anche fare questo Ma ce n'era ancora Scusa Non era finito No, perché tu fai l'ultimo round Tu fai l'ultimo round No, non l'avevo calcolato questo No Mi need? No Eh, non c'ho niente Guarda che schifo Guarda che schifo Eh, boh Iniziamo Iniziamo Che schifo Devi fare solo altri 50 punti 50 punti Speriamo di no I can't Dai, su, perdi lo stesso No Perdi No Perdi Perdi Uffa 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 Basta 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 Perché si arrabbiano Se facciamo un'altra partita Solo io dopo Semplicemente che devo Che devi? Che devi Editare cose strane Perché? Perché Perché altro Non so Volevano un video Di 15 minuti Con gli altri Non so se gli faccio Un video da 75 mila ore Gli va bene Al massimo si può fare Un altro video Vabbè A caso Perché ho un video con loro Poi posso fare tutti i video Esatto Io lo metti dopo E gli dici Aha Ah Promuovo il gioco a gratis Gli dico Eh Extra move Extra move Lasciami giocare No Basta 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 Appena che hai cominciato Guarda Ti metto anche le cose a posto Ma guardate Eh così funziona No È perché tu non lo fai mai Se il mio amore No no Ma scusa I cavalieri sono maschi No È andata ormai L'era di cavalieri What the fuck Io sei Ormai l'era di cavalieri Basta Guarda che schifo Lasciami vincere un turno Dai Così gli fai vedere Che sono anch'io forte Dai Booster ready Ciuff ciuff Sto giù Premato le colonne Buonino Potrebbe fare meglio È potentissimo Ma non faceva Non c'erano mica Regole particolari Qua Qua è una partita Normale Noiosa In che senso Ci sono le regole Qua su questa partita Quali sono le regole Eh Di fare la Dei turni in più Con queste Ah aspetta Extra giusto Non ero mica Perché erano finite No Non ce le ho finita A fare Un po' solo extra Avevo anche la Due cavaliere Non ce ne erano Varie modalità interessanti Eh no Invece ne nada Perché tu ti do I tuoi colori Non vale No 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 Fai esplodere tutto Aia Troppi Basta Troppi punti Ah Ma sono solo a 90 Solo a 90 Ti sembra poco Eh Adesso mi recuperi Ti sembra poco Non vanta Non vanta Non vanta Anni novanta Calina canta Ma chi Ah ho sbagliato Vabbè Cosa Ti pare che ti vengo A raccontare Le mie Tattiche Disavventure No Beh Disavventure Sì No Lasciamo stare Mi può anche senza Ma Mi chiedi sempre Mi chiedi sempre Amore come è andato Oggi il lavoro Sbaglio sempre Quante persone No Beh Nessuna Ovviamente Ovviamente Muogliono da sole Lo sai Guarda Cioè mi giro un attimo Ma cosa Ma cioè Non lo sai Hai fatto 75 Ok vediamo adesso Quando il tuo robot Inizia a registrare Tutto quanto Fai 475 Non vale Eh sì che vale Dopo dobbiamo fare l'outro assieme Quale L'outro del video O più o meno Ah l'outro Sì Ma vedete il video è molto divertente Il gioco è molto divertente Scaricatelo Dopo il video Poi leggiamo Aspetta Tiro già fuori La frase Che mi aveva detto La tipa Ma what the fuck Do I do Così non vende sotto No Ah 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 Ma guarda Cioè Io ci provo un sacco Ma tu sei troppo avanti Eee Parapapapapà Parapapapà Eh Noi siamo Orti blu Che schifo Che schifo Che schifo Eh niente Sacrificati Sacrificati No non devi sacrificare i miei Sì che sacrifici tu Ecco devo sacrificare i miei No Eh No Sì Aia Sta bene sì Siamo pari Siamo pari Non vale Aspetta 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 aspera Basta Ho appena iniziato No no è finito Dai l'ultima mossa L'ultima mossa schifo E buonanotte che tocca a me Guarda me le ha messe tutte in punti a casaccio Che non ci faccio assolutamente niente Me le devo inventare Ma dai che cosa ti lamenti guarda C'hai tutto fatto bene Altro che Dici Guarda Cioè io non ce la faccio Appena ti arrivo lì giusta No questo gioco Allora Prima L'ho battuto tre volte di fila Adesso è lui che mi sta Cioè Perché Prima era cavalleria Ma Adesso a youtube Bisogna impegnarsi al massimo Che bastardo E guarda tutte le mie mosse Allora Sì ti sto copiando Che brutta Sto usando tutte quante le tecniche maggiori supreme Che stai usando Che brutta persona Dai che poi sono solo dieci punti Un po' di teni Anche 475 mila Dai che sei all'ultima e perdi Basta Chiudi Tocca a me Fai l'ultima mossa schifo Che tocca a me No Dai Ma io voglio It's my turn Io voglio vincere Non puoi Una No Non puoi My turn Dai che me lo ruba Ti pare che ti faccio anche usare Ma Ma sei proprio Fuori eh Non ci sono già faccio Ventista Devo inventarmeli tutte No dai Ascolta No dai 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 No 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 Ehi Basta eh Yes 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 C'è E si va avanti In un minuto C'è C'è Io non piace Basta No A me le mosse A me le mosse A me le mosse A me le mosse Quello che volevo fare Volevo fare il dito medio Non esiste il dito medio Basta che li ha Stracciata Dammi tutte quante le tue carte Sì Pochini Non si può Non si può Adesso Usa più forte che c'hai Eh sì eh Adesso Adesso ti faccio il culo quadrato Ok O cubico o niente Quadrato Si è bloccato tutto Si è bloccato tutto Ah No No Fuck No Why game cancelled I didn't No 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 Eh si blocca Eh non so Adesso ti invito io A me l'invitamento Assassini chi Quelli di farm a save È una nuova modalità Bisogna far scendere le casse No Sul fondo Non mi piace questo Per Per farle Così io ottieni bonus Sì esatto Ma Si chiama prevedere No si chiama Culo Aspetta questo non l'avevo mica visto Mamma mia Non l'avevo vista Mamma mia Che succede mamma tua Che dici che non l'hai visto Eh non l'avevo visto Giuro Ma perché ne hai giù No Però posso mica darti una mano a fare quello E facciamo Così Devi anche far scorrere il tempo Sai Farò finire Sì E tu fai una mossa Sì Ah no no Sapevo che c'era questa possibilità Eh certo La vita La vita è fatta di scelte amore mio La vita è fatta di tempo Ho perso Ma guarda Cioè non si può Tu hai fatto una mossa Ti hai avuto Quattro mosse Non ho parole Questo gioco mi odia perché Se faccio Quindi Se faccio il viola Dobbo andare su giù Destra e sinistra E dovrebbe esplodere E far cadere entrambe le casse Ma che cazzo Ma no dai Di nuovo pieno No vabbè E adesso cosa andiamo Andiamo con l'arancione Il mio colore preferito Eh vabbè Si vede che non è giornata Anche se Fino a mezz'ora fa Era giornata Perché Ho Partito un sacco Di persone Senti Utilizza questo Eh ma Dammi anche questo Già che ci siamo Dai Non sono sicura Che funzioni Che sia tanto Utile Questa cosa Dipende Quanto ce ne sono E quanto a caso Tira giusto Magari se partiva Andava lì sopra Ne partiva un altro Blu E' andata Ma i tesori Non Basta Basta Nei presi un due E non tornano più Ne hai presi tutti tu Va bene Brutto Guarda che schifo Guarda che schifo Ma fai una mossa a caso Brutta a caso Buttala lì Dai Non puoi fare così C'era quello verde Da fare A 4 Vabbè Dove Eh c'era la linea Questo qua Uno in su Facevi la linea Verde A 4 E' andata Ok Ma sei più Vabbè uguale Non male Posso mi rubasse E' un'altra cassa Giusto per me Ma Cioè con me No le casse Mamma Ma questa è la modalità peggiore Comunque Ehm Il fatto è però Che non vinco lo stesso Però posso provare con l'arancione Che sa Deci Ma vaffanculo Ma vaffanculo No no Questo gioco ragazzi Non ve lo consiglio E' una merda No Cioè Brutte persone Brutte Proprio brutte Sti qui Che ci hanno consigliato Adesso Io lo disinstallo Proprio cancello Recensione negativa Ok Proprio Zero stelle metterei Se fosse possibile Tacheva E tutti Go Senti Lasciamane lì Quelle casse Dai Va bene Che colore d'attacco Giallo Ma che caso No Ma dove Ma no Allora lo fai apposta Non l'ho fatto apposta Hai detto che mi detenevi Guarda Faccio così Ma no Guarda che io Piango sai Il colore facciamo adesso Ma fai quel cazzo Che vuoi tanto Ah gli hai messo male Questo Posso piangere Sì c'è C'è l'emotifon Che piange No No Eh no Fai esplodere tutto così Sì vabbè Guarda hai preso la cassa Sei contenta No Dai puoi prendere anche l'altra cassa Se vuoi adesso Sto trasformando quello in blu O se no le lasci lì Amici come il primo Perché hai tirato su Vabbè Hai fatto una mossa extra Ok però As you wish Eh sì F*** Allora Un buon colore Per farlo scendere Quello viola Che brutta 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 Mi c'è il titolo di prima Che devi fare tutte le mosse Che volevi Sei bravo Anche questa qua No Non sei Non è Questa brutta Questa non è Questa brutta Fine Aia Perché questa è per Citare brutto Si chiama spillati E questo è il modo migliore Per finire single Ok Non abbiamo ancora capito Dopo quattro partite Forse è la quinta Forse è la quinta Una volta buona Te lo dico Che potrebbe essere Quindi Se facciamo un'altra partita Giocati bene le tue carte Sono messaggi subliminali Questi Non so se l'hai capito Va bene Ok La prossima partita Ho capito Puckin ugly Boh Non c'è Niente Che posso fare Non c'è niente Niente Hai vinto Ma Ti do Scoffetto Ma hai vinto che Eh vedi You win You You win Win c'è scritta Rivincita Cupido Guidami tu Basta Io sono povera Uso proprio Il mio sony Che non ci sta Più tanto dietro Mi sembra Ma No così Cosa Hai preso Quello proprio scarso Eh no Quello più potente Invece Non vale così Però Cosa Messaggi subliminali Allora Ma sei ancora questa cosa Qui brutta Fallo scendere Scusami Avevo un po' di Di raspe Sì Giriti Ostrega Mi sta laggando Mi sta laggando Ahia What the fuck What the fuck What È un gioco strong Eccoli Fa esplodere le cose Ma Non vedo Abbiamo È perché Io mi si sta connettendo Nel wifi Del burundi Signore Ma che c***o Iliad Merda Non è il burundi 17 secondi No No Blitz Vittoria tecnica Non è colpa Non è Non credo sia colpa Del wifi Secondo me Guarda No Ho Un po' bloccato Per altre Tre Adesso che stavo Vincendo No Non vale Ho vinto Ma No No Non l'ho fatto apposta No Ora guarda Ti ho rubato anche il boot Basta Basta Non gioco più Dai rifacciamolo adesso Se ce la faco Un po' più di strong Chiudi Riapri Non lo so Ma ti gradi No neanche tanti Maia Ma l'ho fatto apposta Riproviamo Mario È un'altra sfida diversa Guarda Che Hai vinto Sette volte Tu Che cavolo Dici Guarda Vedi The Outsider Vinto Sette E io Ho perso Due Che cazzo Dici Cosa capisci qua The Outsider Ha vinto Ma non è giusto Ha vinto Sette E ho perso Due No Tu hai vinto Sette Non si Non è che ci sono Gli aggettivi Di chi ha vinto Che stupido Non è giusto Giusto No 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 Hai dato anche il tuo booster Che triste Che triste Sì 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 Non mi piacciono i tesori Lino Neanche questi Tanto però È la mia volta È sempre la tua volta Cosa dici Guarda Poi dicevi Eh sì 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 Però Se hai culo Nella vita Andrai sempre Lontano Ma questa Che tiravi giù No gnocco Ok Cosa c'è Tutto calcolato Quello non mi piace Perché non mi compare anche a me Quattro Che poi ho scoperto Che riescono anche a fare Tipo con Le L Cose Ah yeah Ho visto qualcosa In generale Quindi alla fine Vedi Non importa Se hai Il ciuf ciuf Ok Ecco Questa è la morale Ragazzi Non importa Se tu Cerchi di barare A questo gioco Dal profondo Con un sacco Di Già Anche se spendi soldi Non importa Non importa Perché l'importante È che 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 Hai culo E che Sei manual Forse Non lo so Che Probabilmente Stanno Loro Lo sentono Quelli che stanno facendo Dietro le promozioni Sentono che stai giocando E quindi stanno puntando Tutto su di te Dicono Facciamogli facile L'algoritmo Hai capito? Per E i tipi Che ti fanno Collaboration? Ovviamente O no? Yeah you're right Sono là Che ci stanno Ascoltando Ma Mi scordiamo un po' le parti Ci stanno ascoltando E dicono Eh sì sì È proprio quello Che volevamo fare Yes Is ugly Steal Sol ugly Che brutto Che schifo Usa il martello Per prendere uno rosso E Rompi la linea Usa l'abilità E via E via Verso nuove avventure Verso l'infinito Ed oltre Adesso sì Che sono potente Grazie amore Ti inculo anche Uno di quelli rossi Fatti io ce l'ho già Pieno Eh sì Fatti Non serviva niente Poi Da qualche mi rubo Questo garancione Ma Basta Tutti tu Tutti tu Quelli da quattro Li fai Tutti tu Un altro Un altro Opponenti Turn Ai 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 Eh le duro sì Comunque Prima di questa sera Questo tipo Candy crash Uno contro uno No Perché Concorrenza E vabbè ma Tutti lo conoscevano Per quello Ti mancano Altri Nove punti Eh vabbè ma Cioè Ciccio bello qua Come si fa Usa il swap Ecco Abbiamo fatto peggio Non si entra Basta ragazzi Vi consiglio Di non installare Questo gioco Ok Non Installatelo Io provo adesso Ad andare col drago Perché sono triste E i draghi Mi piacciono Magari mi porta fortuna Il draghetto Che dici Assomiglia anche al mio Esatto Altro tatuaggio Assomiglia Altro turno Inizi tu Vuol dire che hai la possibilità Di scegliere le mosse serie Fin da subito Svegli che non è vero Ok Svegli che non è vero Stai Che schifo Non posso fare così Oh no Mamma mia che schifo Cosa si fa qua? Stai vincendo tu Guarda Lasciami giocare No Devi dirgli dove sparare Ah devi fare una mossa Fai una mossa qualsiasi Poco P Poco P Una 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 di noi Uno di noi Esattamente così Secondo te come faccio di saperlo? Ok la usavi spesso Non ti eri accorto di questo? Ti eri accorto di me No non me ne eri accorto Tra tutte quante quelle Bisogna farla al centro che l'ho mossa lì Yeah Hai f***o Ce n'era proprio una lì fatta bene bene Non ho ancora ben capito come funziona questo drago Spara due di qua No forse tre di qua tre di là In tutte le dimensione C'è il verde f4 Dove? Dove? Dì In centro Oh c'era Oh il doppio c'era addirittura Ho visto un'altra No No Sono stuttita Non è detto comunque che devi farlo necessariamente al centro Tipo c'è una bomba ai lati Lo puoi fare ai lati? Sì Sono un po' Sì beh Ma tanto comunque ne becca solo qualcuna di linea Sì vabbè però Se lo metti di lato Sicuramente al lato non salva niente Strano Avrebbero potuto fare un Uno di quelli lì verdi No Di Tipo quelli super mega OP O no? Quello arancione tipo Ok Se non è quello lì Mezzo blu Mezzo rosso Mi Non è che mi fa capire tanto bene Tipo per questo prima non l'ho visto C'era un altro No No Eh no Eh no Però se abbassi questo covio Là Dopodiché potete unire Tu puoi fare questo Uno di noi No Adesso tiro fuori dalla mia tecnica segreta E la batto No All'ultimo No Iniziano a darmi tutti 4 4 4 4 5 5 esplosione bombe Boom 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 Come ti faccio questo? Cos'è il mio Vito Oh Vito Attiva Distruggi tutto Adesso faccio 4 Siamo bene Perché parli così? Eh Quando inizia Uhu Ciu Ciu Esatto All aboard E adesso Mosso finale Dai basta Che vittoria triste Ah Again No dai basta Sono stufa Basta Vabbè E' stata dura Ma ce l'abbiamo fatta Ciao